Takže Plátalová Jana? Scarlett. Áno, áno. Máme to tu. Pravdaže? Jana. No. Milka, prosím ťa, pekne pozri sa mi na tú pani Plátalovú. Áno. No, nie Jana, Scarlett. Scarlett s C-čkom, áno. Dobre. Ďakujem, ďakujem. Takže. Už nám to ide. No, takže. No, pani Plátalová, musím vám oznámiť, že tú žiadosť o ten úver vám zamietli. Takže vy mi ten úver nedáte. Ja by som vám... Ďakujem. Kedykoľvek a s čímkoľvek by sme vám mohli pomôcť, tak... No ahoj, pusinka. Dobrý večer. Máme pre teba špeciálnu ponuku, budeš strašne spokojný. Izba číslo 13. Šup, šup. Daj si dolu sako. Daj si dolu nohavice. Rýchlo! Daj si dole košelu. Ale kravatu si nechaj. Poďme rýchlo, ty malý červ. Čo to dnes máme? Čo? Ukáž sa? Počušte, ukáž sa? Ale no nie. Koho to dnes máme? Kto nám to dnes nedal úver? Čo? Kto to celý dneska? Kto? Ups! Vynikajúci, ale drahý. Po stánku na webnú krásu rozdále a neusne času cigaretu. Jo, Nemáš něco jiného? jo, mám ještě jednu. Nevím, jak to jde, takhle nějak. No to lepší. Jo. Je ráno, jo. Je ráno, no a mastí. Kluci, Slovensku, dáme Slovensku. Jo, dejme Slovenskou. Jednu umím, jo. Nevím, jak to jde, ale tak nějak, ne? No jo. Loď, ktorá sa plaví do neznáma. Jo, tak super. Kapitán. Ale už budeme muset končit. Jo. Nemohli bychom tady přespat? Než teďka žádný stop nechytíme. No, už je pozdě. A vy nemáte kde spát, čo? My jsme se tady zdrželi jenom chvíli. 2 týdny, 3 maximálně. No. Tak dík. Tak dík. Jo. Plaví do neznáma. Bum, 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 bum. To není zlé, bum, bum by sa mohla volať. Cítim sa, okrem toho, že som opravar práčok aj koncertným umelcom. Ja hľadám niekoho, kto by mi pomohol konečne znovu nájsť
tú moju starú rastlinku. Toto už nie si ty. Šta? Pa slušaj, vamo. Sa kim priča? Ko si ty, majk tebe, p***ku materinu? Ne, beži. Inače, čera, Boga mi da te ubijem. A tak som upravil istú známu nemenovanú skladbu pre symfonický orchester a dal som jej názov Óda na vodný kameň, opus 306. 50. Našiel som si partnerku. A je naozaj krásna. Má skvostné meno. Volá sa Frc. Poupátko! Šta misliš, ko si ti? Izvinite, momci. Pa ti si ti, ko ti, ništa nije znaš, pa šta se igraš kurci sa mnom, a? Slušaj, vamo, kad će da dojdem kući, će da te ubija Boga mi, sečem ti jaja i će da ih pojedeš, a? Majku jevem. Ahoj, ja som Mrdo, on je Tvrdo. Ahoj. Hľadáme robotnice na totálny grupač. Jedná sa o seriózny pokus, ktorý by sme chceli prekonať Guinnessov rekord. Značka, žiadne zábrany a zachrán sa, kto môžeš. Mario! Kera, nemá frajera. Musím ti niečo povedať. Ty mi nič nehovor. Ty si mi posral kus života. Toto sa robí kamarátovi. Všetko si mi mohol povedať, všetko. Ale v tom veľa šťastia som cítil iróniu. My sme ti pripravili kamarátne prekvapenie. Mario, my sme ti pripravili prekvapenie. Nechali sme uniesť tvoju nevestu, Mario. Tú výdru. A čo mi rozprávaš? Jak heno vidím? Kde? No heno, kde? To si slepý? No fakt, to je ona. Ach, Zeg meneer! Ach, meneer, is dat. Ach, meneer Helena! Ach, meneer. Ach, meneer Helena! Ty vole, spíš? Vůbec. Já taky ne. Něco tady chybí, vole. Je tady nějaký moc velký klid. Ty vole, já mám nápad. No. Jo. Ale sleduj. Dobrou noc. Ty vole, to je mazec. Jo, ono to... Ano, to... funguje. Tak ho Standa majznul tím 20-litrovým kotlíkem přes geboli a pak už to zastavil. To byli blízko. Nie.
Doteraz sme točili na bicykloch, na takým... točili na bicykloch. No ale sem tam točíme na bicyklo, na miesto jazdy. Poď ešte raz. Áno. Teď to přijde, jo, dáme baka, moderátore, teď přijde pointa, jo. Druhý den. To som sa sústredil na to. Strč prst skrz krk, vole. A ty řekni vlky, na oleju jíle. To je české, vidíš? Na oleju jeli. Vidíš, vole, Reto. Jak se jmenuješ? Já ti dávám ruku. Našiel som si partnerku. Má krásne meno. Volá sa Frc. To je moc. Fakt skvost. Volá sa Frc. Volá sa Frc. Kurva, nezvládam to ešte raz. Frc je dobre, ne? Ja som merdo, on je terdo. Pardon. Poď. Aby sme usporiadali totálny grupáč v našom lese. Značka Chceme zorganizovať totálny grupáč v našom lese. A tým prekonať posledný dosavadný rekord 11 000 súložiacich.